Dumka bau ye chini jati gusti, chini Bru tongnaima, tini haba haklai tei ba teiklai khe tongnaima, chini takhu mma mpha joto rao no khlumka bau khe ye no no, taoh kauthai keha tini sa ri ye nang sa. Taoh chung bahcha ye ma tong, aro mi tini chung bahchamo ni ortho khe chini Jampui Damsora constituency ni chini yo candidate batai ye tini yo ang no maijaha. Aro mi tini yo bo no naisao ye aini achaimo takhu bkhu jati bongso, mma mpha, hanao phaiyong joto tini yo chung ang bahchajamo le, mama ye bahcha hing khe chung chini jati yo haba haklai tei ba teiklai khe tini current souh ya, tei souh ya. Akhe tini nouh kroi houh kroi khe haklai ye chini jati yo bari khe chung uana ye phai ou, bo sing yo chung CPM, Congress, chak sok khui joto se pho tangnai ha. Chini baoh panda wo maha pho phai ta kroi. Ongba ye taoh wo chung akhe being le joto jati kchu rao le, tini yo sorgo rao pho chung thanngmo rao pho kapai tongmo rao nuh ha. Chini baoh panda wo le tini yo le nouh chih se ong tong pho chung. Aro baoh panda wo boro khasa ye, tini yo chung joto mma mpha no khlumka bau khe ye, tini yo bo Yarung para wo, tini yo chung boro chung saklai ni ye joto no phnuhja ni sa ni ye bahchalai ou. Tma mi sing khe chung le jati chaya chuya khe ongthamo le chini kau baha lam baha chung kroi ongmo ni baoh panda wo, tini yo chung kaya chuya, tini yo kaya pho sonari jati sonari dei khe ong tong pho. Chini jati yo se ksa ksing khe jemon ni chini yak ba pho je bini bai ni ye tong ou. Aro baoh panda wo tini yo chung bo no jani jani khaphang wo mchi ye chini bo jati haklaima chini bo rakchak raksom united ong ye tini yo chung joto takhu bkhu ni buskang wo, bo no nangkhruh ye tanglai ye chung pho jati brekhe tuisa labuh nai, brekhe labuh nai wo tini nrao buskang wo joto no makchaih ou. Tini bo diamond symbol no la ye joto vote rilai ye kplai khe tuisa ri nrao panda wo nrao no joto no makchaih ja ou, khakchang ha, bo se kau sa no, tini bo le pai ha.